السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اما بعد حرمت لي في الصلاه والسلام يورنا نا يقف بين المسلمين دول الله تبارك وتعالى يتيان طاعات وعبادات لرن صالح عمل لرن اول درجه قبول السن بردات ببرنامج وذاب الله تبارك وتعالى خير مقصد نغيت شترثن Şu ollerde kan eştilyen zat saklamak, gucuk satmak, gucuk uğruşturmak bolonsan, inşallah, şi celese de gucuga değişikli ahkamlar aydars, inşallah ki mufit vakti olsun. Bizin ruhul beyan adli tefsir kitabımızda, gucuğun khilgatı bağrısında geliyya, ki ol sahih koldir ya sahihdadir wallahu a'lam, alem, haq tabarika wa ta'ala, Hz. Adem ala nebiyyina wa aleyhissalatu wassalamun cesedin khalqadenna, Fereşdele ve şeytan şol mübarek cesedi teaccob edip heyran alıp şon diyor ona aylan ya Allah. Ve şeytan mel'un ki Hazreti Adem Aleyhisselam'ın övünün afdal ve olmaklığını götürüp bilmeye kaharlanıp Adem Aleyhisselam'ın mübarek cesedinin üstüne tüyükürüye Şonla tüyükürük şu atı güvevek gerek düşüye. Yani oğul beden saf, yani qarna bir çukuri yok. Güvevek gerek şeytanın tüyükürü düşüye. Şonla hak baraka ve ta'ala Cebrail ferişteg emret ye ey Cebrail, şu tüyükürk çayi gufar den ayir diye. Gufarip ayir ya guwebek şundan galiya. Guşu ayirlan gumi ke, şeytanın tüyükürü övni qarlıptır, haq tabareka wa taala şundan gujugu yarattı diye. Ona vura gujukda üç hüslet badik geliyye. Diyat fi insana batım evrenşiye, insana vefadar, çon insana vefadar, çon insana vefadar, çon insana Kən uqus yox, aliyyət gə, çon Cebrail fərəşdən də fəyil verən xalq bolli. Cebrail fərəşdə yə, bel, belki təmami fərəşdələ əslin yətməyə, şubabətindən qücugun də uqusu aliyyə. Ondan sonra, özi taniyan adəminə, tanimiyan adəminə hovlamaqlıqı, eviyyət bərməqliqə de şeytan emel, onun tükrününün qalı diyə. Şoforum, ruhul bəyanına, qücugun xilqətini eşarə etdiyə. Şun yana gəndirat, Hormaan khilqati baaratinna da fetawaya kamiliya da ayit ya Horma bedin ecekemiz diya Yani haq tabaraka wa taala Hazreti Adem aleyhisselamın qalan qumundan horma bağı yaradıptır diya Ona ora horma bir insani mengdeşlik kyan niya insani mengdeş olyan şebahatler horma da qat kyan niyip sonna thaniya diya thlaabqafi Son qat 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 qaqaddu uzzin bir baq diya. Iklancithi, shong dethlaabki shukufa si, khurma baqin dethlaabki shukufa si, insanin notfetinin ithin merya diya, insanin notfetinin ithi veren shong ithi bir diya. Uchilancithi, insanin chaqa si, insanin bir rahimda bol shiyanak, bir olan yatakda bol shiyanak, khurma miwada, ta iligilyancha Qalafda ol ya, bir qabda ol ya diye bir quru kellesi yok balığın şekline bir qabın içinde olya ya diye. Her bir bağı kelesen defesini kessen ol roşt et ya ösük et ya emma hurma bağı edil insanın kellesini kessen de ölüşü yanak hurma kellesi kesilse ol bağ ol hurma inni ösmiya ol quriya diye. Ya Ensanın nesli köpelecek bolsa telqiyhe ihtiyacı var, nero madda ihtiyacı var, hurma bağdı şeyle diye. Yani bayat telqiyhe olmalı. Nero hurma, erkek hurman hetmen ona madda hurmak oklamalı ol ya diye. Ya ikisi bir yerde olsa nero madda hurma bir yerde olsa ol por mehsul ol ya diye. Yine erkek olan yaqiyy olan Buluğ alametli ödünle yaşta Erkek bolsun, qiz bolsun, alamat-ı buluğ özünde tapılmasa bil ittifak 15 yaşda balığa olya. Hurma bagda 15 ya 16 yaşda balığa olup şonna melek miwa veriya diye. Bu ahirki şebahati her bir ağaçı yakanda, her bir bağı yakanda zogal olya, kömür olya. Emma hurma edil insan yanaq insan yakanda kul vakit ya hurma da özünden zogal ilnagal miya, kömür galmiya, belki hurma da kul olya diye. Şu varım halqatın gen vaatlarına şu kitabda eşara bolibdir. Kulata Hudaý we Taala her bir mawjudy yaratmaklygyndan hedefi we hikmeti we Allah Tebaraka we Taala wujud yaratmaklygyndan hedefi hiraset diýeni gahbani. Yer ýüzünde deslap ki insani ki wujud öwrüne hirasetden çyrym ihtiyar Nuh ala nabiyina we alayhi salatu Hazreti Nuh peygamber Allah tebaraka ve taala'nın emri bilen buyruğu bilen keşti ve jermel bolyan. Keşti ve jermelne gunnilerne istirahat edenne şo gunnilde bitiren işini kafirle gijegal kharaplya Allah olmal. Gunnes form tekrar tapıp ahir Hazreti Nuh peygamber Hudaya tebaraka ve taala gyalvarya ya Allah men gunnilne işliyan gijede eger oya durjak bolsam bulary gozdap durjak bolsam onna men gunnilne işlemani yaramar men näme deyniyenne Sonra sen gücüge ihtiyar et, gücüge negahban et, ol sana haber verir, olar goryar diyen. Bizim şeriatimizde gücük saklamaklık doğru mu ya doğru değil. Yani gücük saklamaklığı ecazı bağım ya ecazı yok. Eğer gücükten menfaat görülecek bolsa, ki kitaplarda dört adı işaret ya gücük saklamaklık doğru ya olsam doğru değil. Deslap kısa oğriyini oğriyimadan çireyim. Malı mulkunken öyünde kulunma, öyünde kızılınma, oğru galerdi korksan Oğurdan qorqmaq derekli gücük saqlamaq doğru. İkilencisi, ziraatın qorimadan çirim. Ziraatın başına mal qara varar, ya bağın ma düzde, şu bağına oğur varar deyip qorqsan, suratlarda da gücük saqlamaqlıq doğru. Üçlencisi, qoyunini, malini qorimadan çirim gücük saklayan. qoyun gücük bolsa o da doğru. O dördlencisi, şekardan çirim olan gücük tulov olsa, şu dördlencisi, şu dördlencisi, şu dördlencisi, Yoğlan bi form <laughs> bolmasa, onna kefinne yalan bolmadaq, madam doğrayt yan Peygamberi salatu was sebebelen, günne şol <laughs> gujuk saklayan adamın sovabindan bir qirat, bir <laughs> rivayette iki qirat şon sovabindan kemelecek diye. Bir qirat diyan tefsirlerlerine ohot dağ yanıq sovab diydi. Ongo wara gucugu tecaaret derekli, yani bahal gucu aliyalla, satmadan çilin faqa saklayalla, ya maatte gucu aliyalla, onnan dette ular daramad etjek bolýarly ýa zinet güjü alaqaty bolup saklaýa ýa urşdyrmadan çym hulasy ýangy dört hedef bolman güjük saklamaklyk bula dogry däldir güjü öýüň içinde saklamak ke kafir keşberlerde mod we elhamdülillah huda şükür häzir türkmen sahra gelenek we kıyamaty çelinde inşallah gelmer güjü öýüň içinde saklamaklyk bu dogry dä Peygamber bir mübarek hadisde fermaýyş لا تدخل الملائكه بيتا فيه كلب ولا صوره اخرجه البخاري يعني بر اوين içinde eler gujuk borda suret borda mujassama olsa Allah tebaraka ve taala rahmetin getiryan ferishtele hak tebarak ve taala bereketin getiryan ferishtele musulmanlarin ziyareti ne gilib musulmanlar istiğfar etyan musulmanlar gunahlarin geçmekligini xuday tebarak ve gelecek Eger yerdäki mihmallar getirjek däl bolsa, goýungden gelýän mihmallar getirjek gä bolsa, o wara gujuk saklamaklyk pes dogry bolmaýar. Bahaly gujuk saklamaklykda bir näçe iratla wa bahaly gujuk näçe millionu gujuk alýarlar, notwasyny satýarlar, näçe millionu gujuk alýarlar, şo maatda gujuk, şondan bolýan dätdäwler tapyp daram edýärler, şular saklamakda bir näçe irat ba. Yaklaşık bir yankı aytışımız yanaq 4 hedef bilen bolmansa günne şol iyetinin sawabından kem turjak. Bir qirat ya iki qirat şon sawabından kem ye. Wa rahmato bereket yetirýän ferişteler musulmanlaryň ziyaretine gelýän ferişteleri mana bolýa. Ikilenjisi şol gujuklar doýurmadan çyrym morqtaryndan telefa talyalla haram ölen tawuklary satyn alyalla. Bizin fuqamyzda meýtany satyn almak, haram alan haram ölen satyn almaklyk Bola doğru değildir. Üçüncü irad şo nutfetinin muamelesi doğru de. Hayvanı aşırmakta şo nutfen beraberine alınan pul doğru de. Alan çağı kıymet etü 5 5 milyon angırtı 15 milyon 20 milyon şo satıp yerle şula bir haram muamele doğru değil. Sulman doğan lokme halal şeriatımızda deslap muhammedat şo. Yani lokma halal olmanın soğram en ibadetin de doğru de. Sen doğan da kabul olmaya, sen hanıvadan da da bir avre yok bolya, yani bir camiye mufid olan, camiye hıtmet etse olan sen, camiye tevil verip bilmeyen eğer loqma, halal bolmasa. Hz. Adem aleyhissalatu vesselam bir imelle zadi idi, Imelle zadi idi, Hz. Adem aleyhissalamdan dünyaya gelen oğlan qabile qatil oldu. Hz. Adem ki bizden münha beraber taqwa, Şondra bozork vardı, şondra Oulat dörensin, bes biz de şundere haram lokmalardan, belki şubhel lokmalardan ne hatta biz kaçmalı oliyyaz, haberdar olmalı. Bes, gucuğun notfesinin muamilesi doğur değil. Ondan sonra gucuk uruşturmaklık da şun üstüne geliyya, bahal gucuk borunsan, gucuk uruşturliyya, ya gucuk uruşturmada da şuna sebep oliyya, satya, daver oliyya, ya başa inki etiyy, Şo guzu alaagalar walso guzu qurşdyrlyan yaryg baria ya pejinden bar etdi ya guzdi et ya. Eding fetawa alamyzda şeyle agbarıp soň da durmaklykda dogry däl di. Yani guzu qurşdyraňak, öňe so guzu qurşdyrýanlar gözläp durmak bir mongşardy, üýtgetmän gözlemeklik de haram diip fetawalarda şoňa işaret etdi. Ýene üstüne gelýän bir irat, qomar, şert goýulýa. bir adamın bir bahalı gücü olsa, başka bir şahs bilen uğruştıracak bolsa gücünü, bir aya onça bir qarardat yedi falan tarihte uğruştıracak, şartta 10 milyon ya 20 milyon, her kim mutlurda şom bermeli. Eger şeylak barmasa bir kensel de kulaşa şom yartın bermeli, ne yip şu forum, yadış yalla kebi de, umar da aya kuram bilen, haram doğurda. Bu bilerden inki muhemdat, en vaxtın, ba erzeş olan vaxtın, Bihude yerik sarf folia. Hak tebareke ve taala kıyamette sonra şu şahs sana ömür verdim, vakit verdim, şu vaktin näme sarf ettin diyecek. Hudaý taala dursun, berdi öde aramızda bir şerafetli adam, ulaqan adam bizden sorasa sen näme meşgul kesbu karın näme diýse, biz şoňa gujuk saklaýas diýip jogap bermäni, utanýas biz kıyamet günnä näzir hak tebareke ve taala jogap bermeli. Emma güjün xarid we furuşy, güjük alıp satmaklyk dogrymy dogrydä muamelesi nähilli. Şafii mezhepte, Hanbeli mezhepte gücük edil donguz yanak necesi ayn. Onun muamelesi doğruda batıl. Bizim mezhebimizde metillerde gelişine göre talim dide gücük bolsun ya talim görmedik gücük bolsun muamelesi doğru. Talim dide olsun ya talim dide bolmasın gücüğün muamelesi yani bey o şerahatı alıp satmaklığı doğru. Yani imam Seraksi rahmetullahi aleyhi ora. İmam Seraksi diyani hanefi mezhebdor olokan alim. gördü waqtyna haqqan yen padşah ber wağd nasihat beren o padşah on goter bilen bir quyyn üçin onuň zynanet ýa bir quyyn üçin oqdy ýa imam saraqsıni sonra imam saraqsı quyyn üçin beduni ki eline kitap bolsun şagirdlerini şu quyyn maşynnda dersleri ýa öli quyyn üçin şagirdler quyyn üstünde Imam Saraksi'den der taliyalla. Imam Saraksi şeyli imla suratta şolara kitap yazdır ya. Otuz cel kitap, mebsute Saraksi, otuz cel kitabı huyun içinde dert verip şagirdlerine imla halette şonuna huyun goyunne yazdır ya. O mebsute Saraksi'den maşada şoförüm kitap yazdıran ba diye şok huyun içinde. Şimdir var olakam bu zorg var o diye. Hanefi mezhepte talimdiyde ucuk borza muamelesi doğru. Ya qabile talim borza doğru diye. talim dide ya qabil talim bolsa şon talim berip boljak bolsa muamilet dogry yozam dogry de diye derkol mirqatul mafatih diyen kitabda şon şogul tutmaklyk bokar tutmak ucu alıp satmaklyk bir denaet diye bir pef iş diye on bir kesbokar tutmaklyk awadan deldir emma şu gucuk alıp satmak dogry mı dogry de diye adam bir xo muamilan zat o odin u yani gucuk alpsat diyan adam hetmen xo saklamal ol ya, o bide yan ayitlik gucuk saklamaklıkta, yan dört hedef bolmata, shariyatin ayitlayan dört hedefi bolmasa, onqitni galyan mefsadela, kyan pes faqat xalido furushun o der nazar almal le. Shekari gucuk, talimdiyde gucuk, Retlab şunu bilmel musulman doğan ilim diyen rat pesterin mevcuda. Doğuldan sonra yer <laughs> yüzünde pesterin mevcut. Ke daş bilen urliya evnesin koklanyan gucuğa şerafet beriye. Ilim diyen rat gucuğa şerafet beriye. Yani bir gucuğ eğer talim diide olsa, ilim olsa şon satmaklık gurrunsuz doğru. Emma talim diide bolmasa, bolsa Ya bir talim diide olsa, talim diyani Şo gujuga berýän, Üç defa sene bir hayvanı, bir ağı, bir seydi imancık sene getirse şoma talim diide değil ya. Bismillahirrahmanirrahim deyip ucu iyi veriyen git ya bir ağı, bir seydi şekar edip getiriyor, imancık getiriyor. Yine git ya, yine git ya, üç defa şeylerliğin imanı getirse inniki sene seyde edip veriyerler halal. Yani sen çok bilen bir hayvanın damağın çalanında halal ol şey anak, so gucuk da gidip bir hayvanı seydi edip öldürüp getirse edil sen bir çok çalan yanak halal ol düşüye. Bir gucuk eger talim dide olsa şon seyyidi halal. Bir pastarin mevcut eger almı olsa seyyidi halal. Emma eşref makhluqat insan eger zebhin damaq çalmaklığın uğrunu bilmeyen olsa on zebh halalde. Bir pastarin mevcut almı olan suratına şu meselede eşref-i mahlukatdanna berter olup görünüyor. Pes ilim katı var muhem birdar. Eger gucuk şekara halal olacak olsa neçe şerayet rayet bolmalı. Detla bu talim dide olmalı. Üç defa bir hayvanı öldürüp imancık sana getiremeli. İkilencisi son iveriyen adam musulman olmalı ya kitabi olmalı, mesihi, yehudi olmalı, kafir olsa mecusi olsa o doğruda. Üçüncü şerdi bela fasile gitmeli. Bismillahirrahmanirrahim. Boro begir deyip kucuk iverende, so kucuk eglen meni durmancık gitmeli. Dördüncü şerdi bir təlim görmedik gücük, şu heyvanı öldürmekte yankı gücüge təlim gucuga de gücüge şerik bolmalı. bir öyad mecruh etmeli, şunu yaratmeli. Beşlendi şerti şunu yara edip öldürmeli, hafi edip öldürmeli. En bir cerahat salmalı şu seydin. Altılandisi şundan imelde, qanını içenin hoş geliyor, qanıştol işte beter talim görmekliğinden alamet. Emma şu ödünü iti o halal olacak ya. Şo ölün iman getirse şu şaraitlere riayet bolsa ölün de Bismillahirrahmanirrahim deyip iyi vermeli. Sonra şo şekaret diyen hayvanı bir halal olup düşüyü. Qara ucuq bolsa, qara ucuq saklamaqlıq. Peygamber salam diye eğer şu gucuqla Hudaı Tebarak ve Taala'nın halq eden bir guruhu bolmasatdi, ben olan hem besin öldürürdim diye. Yani Hudaı Tebarak ve Taala şunun hikmeti var. <laughs> gucuğu yaratmaktan <laughs> hikmeti olan sen gucuğu <laughs> öldürmeli diye. Yöne faqtulu minha <imitation> el esved el behim, İmam Davud revayet et diye, kara ucuk bolsa onu öldürün diye, olsa, ya qara olup gözünün, iki gözünün üstünde aq nokta olsa, şu ikisini öldürmeli. Ne mi deyip sonra ağlarına Piyam ol şeytan niyvayt ya, qara ucuga şeytan niyya, on sonra yalla, yani ola malumun tefsirini ayy, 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 Ucukların içinde beter ken hovlayan ucuk sokara ucuk diye ya inki habisi inki telekesi peydati inki adi ve ken yat yani şu ucuk diye Qara ucuk böyle ki ucuklara ken yat yani normali ondan sonra qara olansan da öye cın getirmekliğine de sebep oluya cın yan mevcut qara dağdı kovar hatta kitaplarda ahhorad saklamaklığa teşvikat ya çon a şol öye cın getirmeye şol öyün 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 Zün gelmekliğine mani bolya diye. Zahiriyye diye, yani hadis o ayan zahirine emel etgen bir guruh va, şolara vare, bir namazı kuyanın evunden mutlaka gucuk geçti, kara vorsun aq pargadan ak, mutlaka gucuk geçti, ya henbeli mezhepte, kara vucuk bir namazı kuyan adamın evunden geçti, son namazın batil etgen diye. Yena şey qara ucun üstü sehr ediliye, cadu ediliye. Yani cadugerlerin bir cadu bir hilesi. Yedi tane daş alıyarlar. Şu daşı kara ucu karşıyım belliyerler. Kara ucu son dişliye daşı, ondan sonra ağzından ep Yedi tane daş şey daha kane, ondan sonra bir suğa koyyarlar. Şu su her kim işte cadu oluyor diye. Şu babetinden kara ucu saklamaklık bula, Awadan dal we Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in aytsyna oran öldürmeklik qowul. Bizim mezhebimizde gujuk necesul aynda in nam necesde. Bas bir gujuk in necasetten pak bolsa yani görünip duran qan bolmasa poq degmedik bolsa in nam quru bolsun ya öl bolsun sen in namına degse ya hal hal saq bassa öyüne diirse Şeylän <laughs> yumak lazım da vacip de çün necese ainde in namını görünüp duran necaset bolmasa müşkil yok in namına degeni. Yöne ehtiyat yursanğa üçün o necesele aindiyan neba. Gucun derdiham edil qoýunun qiyanaq. Yani eğer wujude zebh edilse de damat salunsa sol derdihamna <laughs> görünüp <laughs> duran necaset bolmasa pak ya haram ölen bolsa. Guc haram ölen bolsa Ol derini hami eylesen gurutsan o da pak bolup düşe. Onu etege düşeg etmek, oyalana koyanag etmek, ya ondan gaap becermek bulan hemmesi doğru bolup düşe. Gucuğun ağzının suyu, sargıdı neces. Gucuk bir gaaptan su işte şu qaran su, neces innamına değilse, neces et ya o veren, namaz okuymaklık, tarak kılmaklık, ol doğru da oly. Ya gucuk bir adamı diyişlese, yarsa, Eger şu ağzının su tarafın en namını derse şeylani yumal bol yani suhi halatda öz arbab bilen oynaşyp bu qayartyn ya qahar gadap bilen gelen mehmani artyn parqatmiya bir näçe farq bar ýada yani qahar gadap bilen ýarty faqat diýişi gelýä ağzının suw degmiýä diýä emma suhiýany warda ağzının suw degmäni imkany kän dilin negriýä dowda ony negriýä diýip ýok bilen etibary ýok etibary asli şoň ağzının suw degipdirmiýä diýmäp dur şo möhüm diýen

bir bozork bara gujuk dip sewsen eger ashrafdan bolsa bir sharafatli adam yani özüne gujuk dip sewlenne qiyin görýän adam bolsa fuqaha ýanyq hojala ýanyq saadatdan bolsa onna imam şon täzir etmeli ýa ete üç angrafy 39 şallak şoňa wurmally ýa öz maslahat bilen Bir adamın gücü oğurlansa, yani bir adam birinin gücünü oğurlasa, bayat zamın normal. Eger gücük eline bağ olsa, şona bermeli, ya bolmasa da ki, bayat qiymatin bermeli moli ya. Yani gücük oğurlamaklıkta el kesmek yok. Hatta şo gücün boynuna zıncır, qızıllan zıncırda olsa, tarafın el kesilmiye. Bir adamın yarak gücü olsa, bir dana olsan, üç dana olsan, her naya çoğalsan, yarak gücü olup da, öz qafsınına saklayan molsa, Kucha çıkarmaýan bolsa ony hem saýyara onuň şikayet edip bilmeýär. Emma kucha çıkaryan bolsa ýol inge geçirmeyen bolsa o suratda ýanyk hem saýyala gaziya ya oraqan awan şura adatlaryna şikayet berip şoňa mane bolup bilerler. Şinjir adam üçin eger kucha bir adam ýartsa Eger şol mahallan adamlar ewünçäk şoňa tezekkür beren bolsa, ýani sen bu güjün aýyr bir birin ýarty ýaramaly tezekkür beren bolsa, o da ähmiýet bermedik bolsa bu suratda şoň harjo ma harajyna diýetine zamyn bolmaly. Emma öň bir tezekkür arady geçmedik bolsa, onuň zaman ýok diýip Bir adam bir güjüge başga bir şahsa dofullarsa, ora begirdi bir adama garşyn howlatsa, bu suratda şu adam eger tarafy ýarty zamyn bolmaly diýip Gucuğu <gücüğü> öldürmeklik, eğer muzi olsa gucuk. Adamlar yar yağım olsa, ya hem sayan tavuk çüyüçesini iyi yağım olsa, eğer muzi olsa doğru, yoksa doğru değil. Gucuğu öldüren de, eziyet vermeyen öldürmeli, yani zebh etmeli. Yani. On bir yeri dağıp, tayak böyle qurup, daş böyle kurmak, böyle o kadın Bir adamın gucuğunu öldürsen, bir talihin dide gucuğu öldürsen, kıymetli gucuğu öldürsen, sen ona zamin mol mol oliyen. Bir gucuğu, ahara omru olsa, meriz halatı tıraptu ölmen uğruna, yani ölse dirliğinden sonra qov olsa, son öldürmeklik avla diye. Emma bir adam, bir insan, meriz halatı yatiqati zecr çekiptu, yani ölse diyincak, onu rahat edeyinip öldürmeklik bir haram bir doğruda katil hesab kolya. Kucukten korkonda okulmalı doğa. Bir veliyyullah ayitya وكلبهم باسط ذراعيه بِالْوَسِيدِ شدوان عقيثا اعتقادن إيه بول برده وجوك تنا هول وكلبهم باسط ذراعيه بِالْوَسِيدِ يعني تفسير قرطبي ده باشا بر دوغان غتريا باشا غتريا يا معشر الجن والانس ان استطعتم ان تنفذوا من اقطار السماوات والارض فانفذوا لا تنفذون الا بسلطان شدوان عقيثا وجوك اذيت برمر Gucug <laughs> sesine eşten de gucug haula ana uliyenni etmeli doğa. Gucug şeytanı varenne sesliye diye. Şeytanı varenne sesleyen teng şeytan sene eziyet bermer <laughs> yaniq şon şerrinden <laughs> amanlı galar <laughs> yaniq. Euzubillahi mineşşeytanirracim dimeler olia. Adan şeklenne gucug uliiteh. Adan şeklenne gucug haula mana dursa, eger sonu guraunda mumtane bolsaq bolsa, koyijak bolsa guraamli. fetawailik nawide şoňa de işaret etdi. Öňe bilen ustadlama da aýtdy. Gujuga goýan den gelýän seni eviet bermäne. Seni eviet bermäne gelýän şeytany wariýa ýa goýan den gelýän belalary wariýa diýe. Oňa wara guju urmanlar belki adamlar haýkırmaly. Yani şeytanın eviyetinden amanına kalacak bolsan, şeytan gelmeyen yere gel, mescide gel, adan çekilip du. Ya ödüne bela indirecek gel bolsan, Kuday Teala'nın belasından salim, Qalın yani yere gelip adamları haykırmal ol, gücü vurmal la deyip, şuna da işare et yalla, yalla. Mertede bir heyvan haram ölen olsa, bir haram ölen meyte olsa, sonu gücüme imit bolsun deyip, öye götürmeklik bu doğru del. Belki gücün oyadın ekitmeni ecaza ba yöne, o meyten sirep öye götürmeklik ecaza yok. Adamlan içinde bir yaman adam bolşiyanak, göz verer meryan adam bolşu yana Fars o hindin ulamaları Yunan o Arabın tabipleri ve ehli tecrübe adamla ait yalla gucuk ve beylik yırtıcı hayvanla eğer sen gözlep durum bolsa şu halette nahardat imelle diye olan gözünden olan ağzından bir buhar çıkıp şol yaman göz şol buhar seni eziyet veriyor diye göre ola deslap olon ödüne bir dat verip ondan sonra imekliğe meşgul oluyormuştu Bir adam iztirar halette olsa, imana halal zat bolmana haram zat bolsa, şu halette haramlığın derecelerini raayet etmeli. Yani haysi bir haram halala kula irak bolsa, şunu iler çekmeli olya. Meselen, Bir yerde gidip ya hiç dat yok imana bir koyun haram ölüptir, bir eşek de haram ölüptir. İkisi de haram. İkisi de meyte, ikisi de haram ölün. Yani koyun Dir vaqtında halal olansan qoyun halali yaqin dip şeyle eşeği ip bolmaya bayat qoyunu yemeli. Ya bir eşek bilen bir gucuk iki haram ölen bolsa sen eşeği gucukdan iler çekmeli. Bir gucuk bilen bir donguz haram ölen bolsa sen gucuğu iler çekmeli. Ol. Yani hakada şarabın urrunna arawın urrunna şun getiriye. Yani bir vaqt bir yerde su savatın içmäne zat yok. Şarap ba ya şarap ba qanma. Şunda bir neçü olamalı ayet ya, arağın, şarabın necesliği beter güyüşlüğü onun için de hat lazım oluyor deyip, şu halette sen arağı içmeni icazan yok. Belki peşe uçmeli ya, Gane içmeli ya. Olası şimdi bir haram dağıtlardan çekilmek gerek. Subhaneke Allahümme ve bihamdike eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke ve etubu ileyk. Subhane rabbike rabbil izzetan ma yasifun. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين